Serikali ye kaunti ya Kisii nigendete kobage gusira chisemi kubwatikana no kugendera kubwatuka chicheki chechi basari ochia saba na bekrasi kilia ya kianda na bigo bali bechskuru chikona na magiria yo bobundia umurobiri nyarakobo kwikana asechi wode hagati ya be wode ya nyacheki na bigo kiogoro na gosogerie umwancho murigire begeta seni kendeze TV ande onse asogenda tokoboko bwate mirobiri ya itukuru bakete wikira chinga kibunechi asende nogo semele nogenda tokoboko kwego kya kwemanyiko bwatakana amone mirobiri togenda tokoboko ko ariganeria litukonelia Jumatano mwancho murigeria asentundende yaragirense ya moya bono mugoroba ngo kwarigantinyara ko batoko yasanga munaye ngatonyere ko batoko kwariganire kurwa semesa ya ito yamaya namange twa kwariganire ko renda litangani pyo mwancho murigeria takatonyore ali to kwariganitia senchera yobuki obwenge. Tumefanya kazi kwa miezi 3 na hatujalipwa. Kuuliza pesa tunaambiwa ngojea. Igati yabakori emeremo kurwase nyagitari ya Nyamira Rifaro kogire emeremo kubatakano gutakanwa kibesa cyabasinga kentambe. Ntuanya gokonyu kende no nyine paseri ntuanya konyerora tubuna bana boda boda nturi koinyorwa epara yoketo sumbueta abaonjoria be sector ya boda boda kurwase wodi ya mekenene kobori abarayi babo banyarako bako baikirania chira cha magendero. Na class conference twara na abaguru n'abana kwana 1-on-1 abayibori kobori gwa kubasira abana babelinde banyare ko bagukinie kerengo gechisemia se chiskuru imeyorogongorwa gusi Ayomona yande amangu mwancho morigelengo ko arigania senchera yobo ikirano nyare ko bagogo sanga amona nchenyera boigona boko yabwatia wetera semi tanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na boigo wetera se website ya www.ndizitv.net Lydia Mose nereto ko bwatera nere kweneka ngochere wetera se omono bwibimanyerero chinga kibo igo sara mumanyi agenda tokoba kwenekya buna chibi agenda tokoba kwenekya buna chibi chamunelio gi echago chira senchira yobo ikerano eliane ngoro kwa Josephat Amisi na kwalegani tanyara ko batoko sanga amonaye litko lero nigo siasa ya nyarakobage kobetanse asechi wodi magiga yomo gavana be county ya Kisii Paul Simbarati nyarakobaga kora omoroberio bwoko bwatoka chicheki chechi basari gochiase aborokiwa be krasi ya kianda sechi wodi omoroberio nigo nyarakobogo ikiraniwa se wodi ya nyacheki naboigo area ya Masige isne wodi ya Kiogoro gati chinde chinyinge asegati yabarai abanyarakoba bago na semoroberiyo banyarakoba bako baboria aba MC banyarakoba bako baterana amonomo governor yo kwene kiabu na emeroberiyo yabotambe ya magendero yanyarekoba gego ikigwa sechi ward anonyana bo niga bange babo banyarakoba bakoriye irankamba chikoba bako baterana amona bamwabo elyo gosira ekerengo kya magendero sechi ward ngagotomanye muri kyo ito Mildred Momanye. Siasa nigo yarorekana kobetanse asechi wadi egati yabo Masige East Nyacheki Kiogoro amona borabu enga kyo mugabana bwe county ya Kisii Simba Arati arenge korotota okwena ni gwechi cheki chechi basari asabaro wa form 1 amona bali bechi skuru cyo babunde asebono omugabana aine kebuna nache kwene kya egasingo korekanere ase obwasyokum. My brother, I'll tell you, we must no anja no ganja ngogo kuliga asichinga. Amina. Waheshimiwa waliwande na bantu baminto wazi amoto. Bantu baminto ngamoto le bonds. All 45. 45. Chumodi 45. Chons. Ega singo correct? Correct. Chiwadi aoge koragwane ya Masigeni gochi wiraburu chama chikororekana ase kolende chakanywana se echinde aba MC bataikirana ase bono egati abarayi bali abaikirana basaba obwamo ase abarayi bonsi eliyo ikirania amagenderero umwana wengo mungire bano butuko moto yabinga ya intwe nayi bana yo minto bana yo
Mwanjaiwa mingi. Kama wangu wake zilibono mfuko. Yande motebekira ina ana promising anko iranari. Mwanjaiwa ni. Nyasawa nchira sichinga kichi gabuno mu basho irwe bendera. Ekedaro re yaterigendo kerekia. Tosifo gambi onyama ngana karororo abaga karigani butuko. Totigere na injendwe tenyali bali ono bweto bogetutu onde bogirango tokamengo ye mambya na magoroba inuso sasa chego tukonyomba mokamengo mbi. Amaskani ato kororo umugaba nayo guchinga kichingororo enasyo mwe musiene kibasisa. Anyo excellency no mwe musiende. Reni etu atara to kwa MC cheke bako bateringia. Kolega asiago tigatoko oversight. Tori mwana yo badru musanione. Oyo, na oto kuruka naiga is my colleague. Ntumu ikansi tolenze, tomote ibina bantu bako menya. Oiwana nire. Toto murangerie, tomote ibina na bilo ndiko boli kugo. Oyo rumu gavana, tone kumuranga Simba. Nonye konyora igati yaba MCA besukiri magega asokubwatira no mugavana ni gobono yaba betereria kuria eira yogo cha kubwatira no mugavana engati yaba inchi baba mocha iyo yairera gusaba amabera nabo igogo kwanania no mugavana asogokanya liberera lyaba na inchi Siasa teyo. Toiwana ine. Gavana nere to kolega si pamoja. Your Excellency, that understanding I can go Kende Jones to any malicious interests. I'm willing to support you, but also you reciprocate a support your kwa utia sama gendera nega igana hinchanko nya background. Sisi ase na saita andake mbarina tachile biara. Barandake ngoko rebinto bitali biyase bare. Asabiro mongabe. Egati y'abananchi abo banekia omochando egati y'abarai amono mugavana nigo basokia na kugania abarai babo wesokia na kumoika ange omugavana asogwikirania amagenderero a sechi wadi chiabo tanto guanchete ega simbu yoko genda lakini lora chuguru kare kotara nacho chuguru baina ita to go silipi ototige erora bantu bamba sigeisti to yugo chandeka genda mo isaransi mko iguale lakini onyeta koigwa ndiwaliga banoto omuntu turagwikira bona twarari tuchandikite Ripoteria egataseni Kyandizi TV ile taliane Mildred Momanyi Bienvenido muliki oito Mildred Momanyi sorobotirwa senchira yoboy kirano tutambuke tukeme county ya Nyamira anene abatumeki bebara ya Mongoli Mosoveti abakura kurase sekta bodaboda ibanyara ko bagwesokia litko lya na kwemurunganiria ogwetaite kagwe barekio asebatebire nigo yagendete ko bagego kora obosombi bwa bwakilitko otwara omochando omonene nigo baburirie abarai anene kuruwa ase county eyo ya Nyamira banyare ko bagwesokia subwango inde banyare ko bakoyerosia ebara eyo bunenchire ya moyo korro byobosombi bwa bwakilitko munagutomanya omurikito kurase county ya Nyamira Paul Kapokara bagokwana amonegeta senekega Kyandizi TV abonchiriria baiga anene barahabe sekte yiga ya bodaboda na anene bagotumeke bale kuruchinsa muchiri cha Mongoli wega chinsa muchiri cha Mosoveti nigo bayarire mechandelia bagwetera anene asokombigwa kemagenderero ntuanya gokonyu kende no nyene paseri ntuanya konyerora ntuna bana boda boda ntuli koinyorwa epara yoketo sumbweta one tokumetinga no mwe musienga ya chiete mojumbe nga ya chiete umugavana nga ya chiete one tuachandikire ntokumanyanga bono nga itogo chakera nande nga itogo korera na intu mwato inyore gore turabamana engagiye gere mukuburi chikura bona kare mwairire mwacho mwatwewe nigo bagendere ko bakwerera igoro yoboyenga yengubura samagendero anene chinga kichoko raisi wa kwebinte bibi ko bakonya una bakwerera okoroisi wa webareye iga buna bone pareye ekare yare korosiwa eparo mwete ko barokete dicibesa chiria epare tagera korosi wengi epare kwamanya konyore korosi kuyeki kugatikabere yabe ko moro mugatikabere yako chibijanga yakorire yaelire para te koera kwamanya kuyunga chibesa njakorete ntiasogete bono turuji ngabulenda magoso naro igo baereire njira ebirukunyo byabanyalire chinga kibagutumeke bareye igako basomba abantu nabwo gosomba emezigo
ase bono bagendere koba bakoboria omujumbe bw'orogongoro iga omusikie Patrick Osero kubwaterana mono omwemsie korwa ase wadiga ya mekenene Alfayo Ngeresa Mabera kwarorera Mabera ekubarosherie bareye erasaja iga anata tinye serikali twankosaba etoroseri ne parei kero gotira gochia sinari tokurukanga e-bypass nagatiro gete akasini ni akasini karaba around 25 meters ne shortcut korwa ase ya parete initial road ase ya etete parete rigweteka because tero siri gera etobe yoke mbura ki ature togoeta e-bypass yari nare tokonyete lakini bona ase gweka yato chanda kero gotira nabangi nari buna mware bwate potholes milima ama ponde epigipigi ikorasi nini igekonyore okonyara gwakoreki tokonyara koya control nabo gwakera bangi na babande enso babuna mogongo ibona oto ngosaba serikali toigwa mararamisha ito chi bottle chi nyinge iga ebirukunyo mugaka ntori korara twajandike igo bagendere ko bakorera igoro y'ekebanda egyo kyarosete wasa matuka maigagetabu atimeremo ase bono baganire koroserigwa ekebande kijia egyo kirabakonye kwagama nabo igo kubekerwe taya saya egento bakweranga nigo bakubeterirwa gusieka emiremo yabo chingaki egesunta kyabwatire kubwatikana mono kowerera obugima bwabo asa mangana ekebanda no maine tobwatike banda no ekikeroro no mufano because we ekebanda keraringeri ebo ku accommodate chipigipigi chirabe no ni sano plus ase kebekire no isa korigererio itakorwe side ya moino pigipigi te konyara kobikoswa ko chigore kore gento kieke enyare kobeko chigoro ebe rinde ebe kuore karore ngaki embura nengaki omurakera buna bono mugasoro monge no mate chipibie chikogani uchabe ko asa akendu kiche kire chiensa yamo yamaroko batu ase kire stage igente kenega ko gatosie ke stage ntobwati security enough kuifia so much ngana botura ba tagli omate mondo na bagoche customer goche diege sunte kikere gote bingangira asegete utanyiro chibuya to konyara kumango monto no moronge so no muya igo nabo togosaba as a county government national government barenge ko bwaterane banya go tobekere ke bande kijaiga batobekere ne tochia ya moga igengiye ge komereka buya egere na lino ekero umwe customer ku wakere simye ko tenga na ikira makara gocha okomotebi nga ikere stage no ena nabo goche stage ga korigere tia sara arabu kwa manya soko be inko report rigata seni kya obwanjete kya Ndizi TV kuruge Gastin Seme chiga cha Mwongori imeye wadiga ya mekenene ebunga ya burabu imeye county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara nigo amate ya mokorwa se kenyoro kyage saba kwa hiki ke gotoka ase ward ya Kisii Central Sensemo Yotamba banyareko babagwesokia na koboria abarai na boigo bali babwate okogani kuya banyareko babagwesokia buna inchira eyemo yogosira umurobelio bwoko mwenia omwanchobo asilieta keremensia morao yonyareko bagusira bugima bwaye bubwatekana no kurwara asingaki entambe amate yobo igoni ganyareko bakwenekia nganyareko bagutumia enibo yabo enyike kigima ase okobeka asumurobelio bwene bomwanchobo korende akanyarako igago siria obogimanigo omobere onyagosira Clemensio geneta kwa bogotigara senkendu asikeli batebire nigo bono bataranyara kwa bagoisania enibo yira chikoba gekoroto tana boyo koroberia emerobere yoko mwenia omwanchobo unagotomanya omoriki oito Dan Mose amate yemo ime kenyorokia gesabakwa eyo egotoke ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache nigo bare nekereke nene maiga yogosiria oyo mwabo omongna Clemensia Mora oyo bete ogosiria obogima bwaye maiga yokorwara engaki entambe nabono obire gakobere enkendu chiwiki bere ase familia ya sinyiru komorusi enkendu ase okoborwa chibesa nchasa maria tango kanerso nyonjimbo mwa kansirindia ko inke na bomenyeto umona nina chari tukurwara galito chari tukurwara mwakoria ikinyo nane uyu kumukinyo gatatu akarwara mono mwakori ikera iko mwakori bono rwari paka na ereiro nima na ererwa bono na wachaga sirira ase nyagitari ya ngitu nchiri tari anengoro kufena dio mae yo sirimbi nincha maka ko bwati umuro yega umurugi aya na baje tagajaga kurwara wagwatira ni asogosirana yaikira se jinga kichinka to nyorire lakini obegirwa se nyagitari
obero gutumike epiri yachire iguru twachire kubwatira nayo gosentonye suki gosene ntonye konya yasinyire ya twanyore zibasubate jire chinka babeire bakorwa ekerro kiabo ase batebanga ebili ya nyagitari nigo erenene mono eyo batanyare gwakana ase omogaka bw'omong'ina oyu Nelson Onchimbo atari kwenyara ase atebire nigo atumiete enibe nyinge komobweneria nana maurayo mwakori iganya abimbete enyomba ntobwati omwana yo muntu onyole mitana mutoka mangi kaki torora mabera aso gwande koino gaki muto ikange aki ntobwato bororo nemechando lakini nabamurucha senyombere etanda kabwate ata etokumuikanga ntomwaboremu irinde nyasanya ko kakumubekana na maurayo mwakori iganya abimbete ugutere nechinechi wiki 14 chigo chikwera nigo bagosaba abarai na bari babwata omoyo bwogokonya banyare gweswanani gati na kobakonya erio banyare korusia omobere oyo ase enkendu ase boigo omogaka bw'enkeyu arwarete oyo mwana netokonya rati abaminto abaisimiwa baito muna monyenye yoge tokonye muno mwemusie bwe centro yani bwe county yaito egera tokonya mangana ya tosinje nole donya doto dia nyapeka gotosira nonye gagana yaito simba toikanga tokonye esimo konyara gake asugwanje kuyo ibo mware ko mogo kusira na konye kera piri girenene piri waya jirange tamanini osimia moja na kitu pia kiati manyetie sababu tindayo ibo abarai baminto mbwanje monkonya koikera gikera umutakande amana n'umutakande timbwatikene none nyumba timbwati bono naye nkosaba serikali yaito omurayo ito simba arati gavana anyara gotokonya gaki ntobwate obororo ginkoripoteria Ndizi TV ninche Daniel Mose Ndiemano muliki oito Dan Mose toligerie ensemo gose sekta ye chiseminigo aba orokigwa banyarekoba bakoborigwa banyarekoba bakwearigania bo ikiranulio kwenekinga banyarekoba gosira ekerengo kiabo gechisemi chinga kiechechio boigonigo aba ibori boigo banyarekoba gosemigwa ngabanyarekoba bakobwaterana mona borokiwa babo kobaikirania magania bo akirali tukani ganyarekoba kwenekiwa litukolero magiga yege ikaro ikenyarekoba gekoreta amo aba ibori bekerasi kiagatana gatatu beskuru yoboroso ya Kenya binge ase omoroberio boko basegeta na boigo komanya na kibagendete ase chisemi chabo omorokio monene bweskuru eyo niganyareko bagako gokena bwegoteba nigeskuru yegendete ko bageko bekemero berio hirachiko bageko kinga borokiwa banyareko bagokora bijase amatemu amanene ale motinga gutomanye muri kito dipo na sanya. I'm really happy for what teachers have done today. Kuturangiria guchogore class conference na abana baitu kweta one by one no mwana no mwarimu kwari no mwana go perform ege ikaron kyogo segeta jisemi asaborokiwa no kubwaterana kwa baibuli amo naborokia imeye skuru yoboroso ya Kenya binge gotoke me division ya Getembe me county ya Kisii ni gotwa sangaya iga Aintu no kanya to semere tim nanto nyora matunda ma ko saba na baite semiak o so mwako ya wano junior school wano gandred to ta getene to wana baite wanyale ko rabuya sama ya matemo ya guchiko on se conference ya nengeni aintu twanye bekira soko boko mna tigegendere nande changamoto ba to ile konye to kurara na abana busa tulma etinki abana ba ko CBC ene nkongo lakini ento atemire kunyigura maiso no tuli konyara konyebwatia lakini abana baitu mpaka kola tiki mpaka ndata konyigura akira igase school kumanya buno mwana asaro molegeru na asagwete tugwatana na bari mu baitu tora na bana ba itire school gokwana na borokia be skuru ye ekerenga kya bekenene no kumanya mechande yera bana bagwetera anene ye kubairira barabugutakora buya asejisemi kiro muntu ngotebare kiro mwana ngotebare mechando yaye asama somo kiro muremo abai muiburi otegerera umwana oya munago perform ikirasime abana mbare batari gwika skuru umuiburi bona rito komotebinga umwana utari gocha skuru abaiburi ngotanga bari kurigeri bitabi abana kero muremo orra uso umwana oya kurikare kirengaki summative ne lia matemu na formative ne ya practicals CBC evaluations ono mbiatwa discuss na abaiburi no mwana twamanyane kirenga kelio mwana atagete sobogima bwae career formation we nurture it as teachers and we nurture it as parents erindo mwana
atakina mpaka ike grade 9 iria akorira amatemo agochikoba placed in a secondary school onyore no mwana gente kinki arenge imiyae chinga kiecho boigo nigo banyara kwerera emirubiri emiya bagenderete kubika aso kwegendereria ase boigo baba bakogokera ogokora kwa bobiyase chigosori unenchire yemo yogusigeta omurubiri CBC weekends ngocha tori school kwanya no tore na abana baito. That is through agreement ya Bible na abana na abalimu. We finish our syllabus so early so that we start revising and preparing these learners. Abana baito chitimu muna bono basketball mbaire tu, abana baito mbaire tu muna netball, and abana baito mbaire tu volleyball. So onyo mwana uru muye keras enus naenda uru muye seme pire enus kego ika placement ya grade 9 umwana will go to a school where he or she will nurture her talents. Omwarimu munene bwe skuru eyiboigo niga bakagusanga bwa matobuya babere bagutwaramo na Bible haso kubwaterana na gusira kisemi ekyo aikagotebanga nenchire yemo egenderete ko bari bagarigiya dio gokora buya asamatemwa manene asamurete ngoro ku Julius Ocharo on the principal ye school ya Kenya Binge a comprehensive school ase litukolia ntwa wata Bible to na class conference to ko na Bible na bana to kwa na one on one umugula uja no mwana yabagamba no mwalimu omusomyi sawu igesonge mirimo yonsipi egera abana batabaye motisa tore gusimba menta max ekia troje na bono grade 9 aliba jogora mate baguchira ase senior secondary teri atame guru astore ira bana chi school ya kogera chi semi na chi choka chirarusi obotaka imichi ande mbagwate no mwako manne sana esigi twandorosha ase school ya ururasi antu akibwati bakabone ugiko ripoteria egetaseni kiao nambeye Mokiandizi TV kurwa ase skuru yoboroso ya Kenya Binge ilitirane ngoro kwa Dipon asanya Totikana roboti ororwa ye Dipon asanya nigo enibo enene ya nyarakobage gosira emambye litikolia lero magega y'abantu babwate lirianda ekenene gosamba chinyomba isato chumo kagerwa oyomo ase kenyero ekia omoso cheki gotoka ase sublocation ya Kiragia ime constituency ya Bomachoge chache korengana nabaraboni go bateba nigo omosacha oyoma nyarakobaga gosiriri bugima bwaye ase nchire botutukano ase enyombeyo nabo igo koirera barabo koje beka omurero ase mambia ya lero nigo egekoro tokianya gosira kianyara kobage gotoka ase gati chinyombe chisato engana boigo yagendere kobage koreta ogoichano konene anene guchia sabamate nabasani nabairi kurwasengeyo igoro njengo ende chiri biashara ngokora chianga nkamutigaga nkagenda umwana agacha mugonga ase ngobere echiro ngomobori egwatika tatu mina gante binyumba bono kingoira na maragoba nkanyora tayo nduto karo staba n'umwana ulitoko bernere tukaragira tukatigo bukume emesa iguru matanga nali mata ntenga kagano abuta bono ngachiko ganyanga nyora tayo ngo jiwake simi nganyora mtecha bono nalibwaki mambi ntete gwake simi go chisoba ngumbu sobere bondo nyali ngutete gwake simi nga no ache tabu Nkirete nanya abantu bagukura lirinko minyoka ngatenga no muntu utachupara nanyora abandi bagonde Samson uyora iregali ngoenda igona munyora na bara irensali etwakite mambi tokonyore sivinga Samson otokira mutaro mikoreteki ukweto na tuwa minyokire twikira twanyorire ekere na bakoreteki na kwete Samson ikera go changumbu ga go bakoritaiga kera go changumbu ga go tukwania tulimenyete buya ndio bone ntutura kone ase unalia role kana sai esini yarenge serikali ibwati ukweli tumanya ngikiare nengana yogo ichania kegima tore no gosemerenga obo tukimbunyare koba bogokorwa na kwene kia kene kia mangana yo togo sukamutwe
ime county Nyamira nigo egati y'abakori emeremo anena bagokora emeremo ase nyagitari ya Nyamira rifaro ritukoria rero banyarako bagwesokia na kugira emeremo ase keri batebire nigo botenirwe serikali county Nyamira utaranyarako baboko bakana engeria yabo gwetani metinyi etatobono kurengana na barabo nigo batebira magani yabo akirari tuko nigo anyarire ko bagako basa kongu ngo ikiranigwa ko bwatikana no gutakanwa emeshari yo nigo bono banyareko bakoboria serikali yomuga na Musinyaribo henyare ko bage ko bakana sobwango elinde banyare ko bakwira na asemeremo ntakugendera mo nabokoreri bwabo ubwakira lituko na tumeamua ni kukaa mpaka tulipwe pesa yetu ndipo sasa tuingie kazi. Kama hakuna pesa na tutaendelea na kazi. Hatuna pesa. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi, tunajituma kila siku kutoka nyumbani kwetu. Some kutoka mbali na wengine kutoka karibu. Watu wamekomboa manyumba, wanafaa kulipa, ambapo hawezi niambia ni utanipa barua ya kusema kwamba ati chukua mtoto shule pesa imechelewa. Ritko rero nigo abalimi kurase county ya Nyamira banyarako bagweso kyanako kirori hasogotianigwa nabo igogoso abisi kwa ba director banyarako bagochorwa asobochori obwo bonene banyarako bokwanekirwa sobwango iga kurengana nabarabo nigo barure ogosemeria kwabona gotebanga nigo ba director bwo barachiko bagoikirania amaganio yekemeri kyugie chaigatiabo ekwanekia buna okomentua kwa engeria area ye bonus sobokori bwabo nabo igo gupimwa gwechae anena se chinga kichibwenete gatia magania mange ayo banyarako bakobeko gosemeria ase aba director bo kware go etari tukoria ichuma askere chipang senda cheito abantu igo barenga abange mbono bajete singen jobo chori lakini ritukoria ria sabato abantu barorekane to go barenga abakemono korengana nesingen chabantu abange bachite kanisa mbanyara ko bakonyara gocha singen jobo chori ogo go niko twabeire togokora egasi enkongwa se mogondo chusiga robo chori wo e direct go to represent batogochora oto ya bwata mang'ana mange achichaimenga kero kende chore teri tukolire convenient tiganyanjira nega egabosio wa abalime ba mintonga nyoro bokong because ebinto biri ari gwakachikura arombia nyoretu so tokaba togusukiwo jiri tukoliko bwatiri arenge gochia Jumamosi now togaka chikure chie Jumamosi abalime bande bagacha abagotimoka tukerio ria Jumamosi bagaka chikura mapema bakagenda sechi kanisa chao bono rende karatu agete chikura gatwa bwate chikandidate inye munere kawaida chikandidate chikaka chikura tukaikira ase tukanyoro mu director irete chikure cha kurukunga Nicholas Omwenga elieta linde tokomroko chenge elieta liegas niga baba bagokoro mu director basenjerengia bagatwa chibese chingia bakatukarange serikali nabo yakora renovation ya sobulimi bwo gabwechai igabono chinga kie chigatogogete sana bulimi bwechai igabo chigoto benefit to ira abana baitu chisukuru to abana baitu banyora masomo because akara masoma tayo iniene given community abantu abo bali namangeto akwariganirite umwanchomo rigeria korende asinge chinga kine birono toko yakero mo sumari asinsa eyemo yabona mugoro benyura ngomera ntore amona echinsa isata so komanya ayamona yanda mange tokana tokaboto kwariganiria kurwa semesa yaito ya mayani muroche Samson ngaga kurwa kyango bokioneri yabu eramani atanga komo ikomo elio taisi amisi kuru chinse mochana kuru nabo igo faith kabana gati yabande abanga bagenda twabakwenekya ngababwatiriye amayaya nabo igo moreberi ahime yandizi TV olitonyara koba etoko bwaterana nere kwenekya buna chibicha muliri kya guchira senchira yobo ikirani gakoro kwa Sara Momanyi Lydia Musonyara koba kwenekya unagochera gwetera somonwa bwebi manyeriria nengoro kwa Josephat Amisi na kuganira obuligiriro bujabwe merobire kubwatya imeandize TV.